Dumelang bana, ya le me isang ke ntate Mphete. Me ke kopa re tle re kwale mahlo ka peleng ha re tla qala tshebetso ya rona ya bana le Sabate sena. Ha ka peleng. Ntate Modimo ya hallang ha be bo ntate ka bophelo bo bona ntate sa Sabate sena. Kopa mahabo ha ntate o tlo bile rona ka lebitso le matla la Jesus Christ mo ka rona. Amen. Ke tlo ke le phetela pale e tlo e re bontsha hore na re lokela re etse jwang hore re be bana ba ratwang ke ntate Modimo. Mme pale ena e hlaha ka bokenya ntate Luka kgaolo ya 3 temana ya 21. Teng re tswa ka tsatsi le leng leo ntate Yohane Mokolobetsi a neng a le nokeng ya Jorodane ho ya kolobetsa batho ba bangata. Jwale ho thwe kgolo e na le batho ba bangata ba ne ba le teng nokeng mono. Mme ba bang ba bona ba ne ba inehetse ho ntate Modimo, mme ba bakile dibeng tsa bona ba batla go phela bophelo bo ratwang ke ntate Modimo. Jwale ba tla ho tla kolobetswa. Ha tla mme ha fihla ka nokeng ntate Yohane a re, wena ngwaneso, ka lebaka la boinehelo ba hao ho ntate Modimo, ke a o kolobetsa ka lebitso la ntate le la mora le la moya o halellang. Mme o thwe o le a qodisa hangwe ka metsing, a nyamela ka metsing e le sesupo sa hore o a shwa bophelong ba lefatshe. Mme ha o tsoa e se le motho e motjha, motho ya hlwekileng, ya ratang ntate Modimo, ya tlo sebetsa ntate Modimo. O la mo kolobetsa a tswa a dula ka nqane. Hwa tla e mong hape le yena ha fihla ka metsing, ntate Yohane a phamisa letsoho la hae a mo kolobetsa jwalo ka yane wa pele. Ho thwe o ne a ba kolobetsa hangwe, ba ne ba qwela hangwe ka metsing, mme ba tswa ka metsing, ba dula ka nqane, ba tla kaofela le bontate ba ne ba le teng. Le mme a kena a kolobetswa le yena, a tswa mme le yena a fihla a tsamaya ka nqane ha kata ho kolobetswa. Jwale ho thwe ho ne ho na le bana ba bangata hape ba ileng ba hana ho kolobetswa, hobane bona ba ne ba sa dumela ho ntate Modimo, empa bana ba ile bona fela ba shebella ha ba bang ba kolobetswa. Jwale taba ena ile ya kwatisa Morena Jesu, ya mo utlwisa bohloko, mme a sa utlwile bohloko qetellong le yena Morena Jesu ho thwe Bebele e re o ile a kena ka metsing. Le yena ha kena ka metsing, ntate Yohane ho thwe o na sa rate ha Morena Jesu a kena ka metsing ho tla kolobetswa, hobane a re Morena Jesu ke yena ya lokelang ho kolobetsa yena ntate Yohane, mme a re Morena Jesu o moholo ho yena. Empa Morena Jesu a mo araba, re lokela re etse sena e le sesupo sa hore bohle ba lokela ho kolobetswa. Mme o thwe le yena Morena Jesu o ile a kolobetswa. Ha ba ho kolobetswa, ho thwe o ile a tswa ka metsing a ya ka hodima noka lebopong mane, a fihla a etsa jwang, a fihla a khumama a rapela. Thapelo ha e ne re, ntate Modimo ke ba mphe matla a hore ke hlole diabolosi, ke hlole Satane, hobane o fasitse batho ba hao, o halela ha ba kolobetswa. Mme ha rate ha batho ba hao ba tla o tseba, mme ba o rate. Mme itse ha Morena Jesu a tla rapela jwalo, ho thwe lehodimo mane ho ile lehodimo la buleha, hwa bonahala lehodimo mane ntate Modimo le Manyeloi ba shebile ka thahasello e kgolo tse etsahalang. Ho thwe Manyeloi a ne a thotse a itse tu, lehodimo mo thotse o itse tu. Mme sena se re ruta hore ka nako ya thapelo ka tlung ka lapeng, ho lokela ka nako tsohle ha re rapela re dule re thotse, re sa bue, re le mametse se etsuwang ka thapelong. Jwale ha ba ntse Morena Jesu a tla a rapela jwalo, ho thwe ho ile wa tla nonyana leba, nonyana e bitswang leba, ra e tseba ke nonyana ena e bitswang leba. Ho thwe ile ya tla ya fihla ya dula mahetleng a Morena Jesu, mme leba leo ho thwe e ne le moya o halellang o tswang ho ntate Modimo. Mme ha le fihla le dula ho Morena Jesu, ntate Modimo o ile ha bua,
enwa ke mora wa ka ya ratwang yeo ke kgahliswang ke yena e leng hore ntate Modimo o kgahliswa ke eng batho ba rapelang batho ba kolobetswang e le hore le rona re lokela re jwang re be bana ba rapelang re be bana ba re mo batswadi ba rona ntate le mme ke kopa le re thuse re le bana hore ka tsatsi le leng ha se re le baholo re tla go kolobetso hobane kolobetso e suwa fela ho batho ba baholo e seng bana ba banyenyana. Jwale ha Morena Jesu a kata ho dula ke nonyana re boetse re hopotswa hape ho ka le leng ntate Nicodemus o ne a bua le Morena Jesu mme Bebele e re Morena Jesu o ile a mo jwetsa re hore o tle o lokelwe ke mmuso wa lehodimo o lokela o kolobetswe o tswalwe kgetlo la bokae la bobedi hobane ha o sa kolobetswe wa tswala kgetlo la bobedi mmuso wa lehodimo ha wa o lokela e leng taba e kgolo e re bontshang hore re lokela re jwang re be batho ba tla go kolobetswa hobane ha re sa kolobetswe ho thwe re ke ra kena mmusong wa ntate Modimo. Jwale ke kopa ke tle ke leballe temana he temana ena e hlaha ka bukeng ya Baefese kgaolo ya bokae kgaolo ya 5 temana ya pele ke Baefese chapter 5 verse 1 e re le fele le be baetsisi ba Modimo ka ha le bana ba ratwang. Mme bale ena e re ruta hore ka temana ena e re ruta hore re be baetsisi ba ntate Modimo mme hobane ha re le baetsisi ba ntate Modimo re tla ba bana ba ratwang ke yena. Ke kopa re qetelleng bale ya rona ka hore re jwang re rapeleng ha re kwale mahlo re rapeleng ntate Modimo ra leboha ka bophelo bo file bona mme ra leboha ka pale eo fileng yona ke kopa ntate e ngole he dipelo tsa rona mme re tle re phele ka yona e re rute hore ntate re be bana ba o ratang bana ba rapelang bana ba tla hola mme ha se ba le bagolo ba kolobetswe kopa tsana le di ntate ka lebitso le matla la Jesu Kriste mo ke rona amen.